paar võitajad siin on, kes norskevad ka, aga siis ongi ülesanne esimesena magama jääda, siis ei ole hullu, aga selle karjub ära. 3 aasta tagune Wimbledoni paarismängu noortemeister Kenneth Raisma teenib Tallinnas staabi- ja sidepataljoni koosseisu kuuluvas spordirühmas alates eelmise aasta 1. oktoobrist. Ta tunnistab, et erilise entusiasmiga ta kaitseväeteenistust ei alustanud. Ootus, et mul olid pigem kartused, et kuidas ma metsas hakkama saan või et kuidas seda relva lasta on. Aga kõik on uus ja huvitav, et selles mõttes, et tegelikult ei ole midagi nagu nii hullu. Et hirmud olid nagu suuremad kui see reaalsus. Meil rühmaga ka hästi vedanud ja kõik hästi normaalsed inimesed, et aitasime üksteist ja aeg läks nagu kiiresti, et uued põnevad asjad. Et kindlasti väga meeldiv kogemus. Kõige raskem periood ajateenistusest on Kennetil värskelt selja taga ja kindlasti ka valusalt meeles. Ja minu jaoks ikkagi lõpurännak, et see oli meil nüüd siin just paar nädalat tagasi. Kõndisime, hommikul läksime kõndima, õhtul lõpetasime, et tuli seal kuskil umbes 45 kilti. Et mõtlesin küll, et olen eluaeg sportinud, et mis see siis kõndid on, aga lõpus on väga, siin viimase 3 kildi jooksul tegime 6 peatust, et ei suutnud väga jalul püsida. Linna peal levib müüte, et kaitseväeteenistus võib sportlasele kehalises mõttes saatuslikuks saada või vähemalt pikaks ajaks rivist välja lüüa. Kenneth tunnistab aga vastupidist. Ajateenistus on tema füüsilisele vormile mõjunud hoopis turgutavalt. Sest see, üks ta annab üleüldist nagu füüsilist annab juurde, et sa teed täitsa, võid seal jõusalise rassida küll oma kangiga igapäevaselt ja väljaku palju joosta, aga siin pannaksegi sulle see kott selga ja rakmed selga, et mis kokku teeb 30-40 kilo ja sellega pead päev otsa ringi liikuma, et kui sa seda elus varem teinud pole, siis see väsitab sind igate pidi ära, et ükskõik kui palju sa ei ole varem nagu treeni teinud, et see vajab harjumist ja kindlasti ta tuli mul selles mõttes nagu füüsilis mõttes kasuks, et vastupidavusele ja kõigele ja nüüd on nagu ma loodan, et rohkem mees kui ennem. Kenneth Raisma rühma olemal Raido Mitil jagub tennisisti kohta ainult kiidusõnu. Kuna sportlased tahavad tavavõitlejatest rohkem linnaloale, peavad nad kõik end üldjuhul korralikult üleval. Nii palju kui ma siit sealt kuulnud olen, siis nii Kenneth kui üldse sportlased on väljaõppega hästi toime tulnud. Et kuna tegemist on ikkagi sportlastega, kelle füüsine võimekus on teistest oma jagu üle ja selle võrra neil vähem stressi, siis nad tulevad selle väljaõppe ja selle nii-öelda siin kinniste ruumide vahel toimub aga paremini toime kui teised. Et võib öelda, et sportlased on hea nimekirjas. Noorem leitnant Mitt vastutab staabi- ja sidepataljoni sportlastest ajateenijate treeningvõimaluste eest ning tagab selle, et sportlane ajateenistuse jooksul oma konkurentidest väga palju maha ei jääks. Küsisime rühma olemalt, mille poolest sportlaste ajateenistus tavainimeste omast erineb. No üldiselt on ajateenistus neil samasugune, kuna nad on paigutatud koos teistega rühmadesse ja väljaõppe on sama. Küll aga nad saavad käia alates, kui teenistusse tulle saates 3. nädalavahetus saavad käia palju rohkem väljaloal treeningutel ja võistlustel. Et see on ilmselt kõige suurem erinevus neil. Kuid ka väeosas koha peal olles on Raismal vähemalt üldfüüsilise treeningu poolest kõik võimalused tagatud. Viibime jõusaalis, kus Kenneth koos teiste spordirühma võitlejatega veedab iga päev julgelt umbes paar tundi. No ma saan jõu poole pealt saan nagu kõik asjad ära teha, et mingit liikumist ilmselgelt siin teed, see on nagu väike ruum, aga kõik kükid ja rinnalt surumised ja kõik, mis nagu jõudu muurutab, et saab ilusti tehtud, et masinad ja kangid asjad ei ole võibolla kõige uuemad, aga midagi nagu tegemata jää sellepärast, et kõik, mis jõu poole vajalik on, saab tehtud ilusti. Ütlus jõuluks koju Kenneth ja veel mõne sportlase jaoks sel korral ei kehtinud. Strateegilistel põhjustel ei saame avaldada, miks sportlasi veel kuni aastavahetusini väeosas hoiti, kuid jõulutrallist ja heast söögist said osa nemadki. Ainult jõulupraadi, väga maitsev oli. Kuuse ümber istunud? Olime, käisime, oli meil jumala teenistus, istusime seal kuuse juures, isegi president tuli küll, et oli väga meeldiv. Minu jaoks selle uudne kogemus. Jõuluvana? Jõuluvana ei näinud see aasta. Mis Kenneth Raismast edasi saab? Kuigi kasarmuelu on sportlastel suure tõenäosusega möödas, siis ajateenija on ta veel kuni maikuuni ning lõpurivistusel tuleb temalgi rividrill uuesti meelde tuletada. Ametlikult on ta teenistuses kuni mai lõppu juuni alguseni, aga sportlased saavad siis alates aastavahetusest, uue aasta algusest saavad siis nii-öelda pikaajalisele väljaloale, saavad keskenduda spordile, käia treeningutel, võistlustel ja kui peaks olema vajadus, siis on neid võimalik alati tagasi kutsuda. Sõjaaja korra järgi
kui see mingil põhjusel peaks kunagi rakenduma, sportlasi nende vähesema väljaõppe tõttu esimeste seas rindele ei saadeta. Ei saa aga välistada, et neile relva enam üldse kätte ei anta, sest reservõppe kogunemisi võib ikka ette tulla. Jah, ta arvatakse reservi nagu kõik ülendajateenijad küll, aga neid reservõppe kogunemisele esmajärjekorras ei kutsuta, et kuna neil on teistest natukene tagasihoidlikum väljaõppe, siis on nad nii-öelda pingereas number kaks, aga sportlasi on kutsutud ja seda ei välistata, et need võib kutsuda.